Good afternoon, country people dem. We dey glad for meet up wuna for this side for Equinoxe Tori House. Number 28 day for inside number 4 moon. Sabi say na the last Pidgin news debate for inside number 4 moon wey we dey bring am so for wuna. For tori for this afternoon, we go start na for talk palava for big day for work people dem. This one, e go come na for number 1 day for inside number 5 moon. Sabi say number 5 moon sef sef e dey start na for Tuesday. We go talk that small palava as wey work people dem sef sef dem dey prepare. We go talk too even the small small thing dem wey e pass for inside country this week wey e pass. Sabi say we get chapter for thief, we get even chapter for wetin wey e pass for Governor e waka wey be wan go put SDO for Lebialem for chair. We go talk too palava waka wey Bilingualism Commission dem dey make am for that side for Buea. Na the first time wey dem dey run for dem. Even senator dem too, dem dey so so meet up for that side for Yaoundé. All this story dem so we go talk am this afternoon. Sabi say Pidgin news debate for Saturday, ambassador no dey be one, and dem talk say tradition don ever talk say make you respect woman. For some time, we never over see am, but last last, e don land back for Cameroon. La Gabonaise, good afternoon. Good afternoon, good afternoon for all people wey dem dey look Pidgin News. I dey, dem don ask me plenty. So we glad plenty for meet up you back again for Cameroon. I sabi say you be na woman wey dey turn turn all side dey. Yes, yes, but time wey I dey turn turn, aéroport for me na Equinoxe. Okay, your own place wey you dey ever shidon land inside Equinoxe. Time wey I dey Equinoxe, dem know say I dey Cameroon. Okay, all right. We wan say thank you plenty and welcome back for Cameroon. And another person too we call am today, e comot na right for that side for OPEC City. Na so dem be dey call am. Some one dem dey call am na Victoria, time wey Alfred Seka e be find am. Now dem dey call the place na Limbe, and dem just comot for meet big big ngando wey na festival for arts and culture wey e pass for that side for Limbe, and na for glad 160 born day too for Limbe. Oga Job Désiré, good afternoon. Good afternoon, Ambassador, and good afternoon for La Gabonaise. I'll say welcome. I want to say good afternoon again too for the government delegate for Limbe City Council, wey I fit say bravo because e organize that Festac. E be pass fine, people be know their culture plenty. I want say good afternoon too for the chief too for Bonadikombo Mile 4, wey na today, na day wey all quarter head dey come for come present New Year wishes. So I say good afternoon too for all the population for Victoria. All right, so as we talk one person for here, and we give invite for one other person wey comot right for that side for Victoria. Now so dem dey call am na Limbe. So na the two stranger dem that wey we get am for talk dongamen or for talk palava today. We go begin now with the palava for work people dem. Sabi say na the last Pidgin news debate this before we enter for big day for work people dem. We go start na for outside country before we enter back for country. Make we take wuna go for South Africa, wey for inside the week wey we just finish am, work people dem for that side for South Africa, dem be comot dem plenty. Na for talk say wetin? Na for talk say make dem make their work condition e better, and even money wey ngomna dey give dem, 20 rand wey na 550 francs for inside we own money. Dem say e over small, say make ngomna now so e give dem money for living wage. Na im mean say na money wey go dey look out dem as wey dem dey. So the work people dem, dem comot dem plenty for outside for talk say dem don dey work since for say make the ngomna wey shidon for chair, dem sef sef dem start for see as wey dem dey work and for do thing wey e fine for dem. So na for sika why that wey dem comot. But sabi say inside the march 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 wey trade union dem for work people dem dey make am for South Africa, Cameroon people dem be only tanap, police dem tanap, dem dey look am. No tear gas, e no throway, and dem no knack no man. Dem left all the people dem for make their march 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 as wey dem dey talk say make ngomna e try for see as wey e go make their own work condition e better. Now we dey talk the one as wey we dey sabi say number 1 day for inside number 5 moon, we just left na 2 days for enter for inside, or 3 days for left enter for inside number 5 moon. Na big day for work people dem, dem dey call am say Labour Day. Now we go talk small for that palava before enter for tori small. La Gabonaise, you feel say big day for work people dem wey dey put am for country and dey put am for the whole world, na day wey work people dem, dem get for go march, chop, drunk, turn back for work place the next day, or na day wey work people dem get for shidon check their sense for thing wey dey pass, whether dem fit better thing wey dey pass, or dem fit, na which one e dey fall? Na day wey work people dem get for go march, chop, enjoy, or na day wey work people dem get for shidon check their sense whether thing dem dey waka fine for dem? Na day wey work people get for sidon, see their condition for work, see if time wey dem dey work, from how wey dem dey work, dem don put which kind money for some side. No be na for go waka chop drink wey dem dey show am say na day for big day. Because for Ndingo, e find say any man sidon see thing wey if e no dey, e go leave wetin. All right, so you dey na for people dem wey say me, so if you be Nkunkuma for say Cameroon someday. I no, someday, no, I just talk say if you go ever talk say make dem cancel big day for work people dem, means say maybe na say na day wey work people dem get for sidon or make dem go march. But I no be Nkunkuma, but I be, wait, I no be Nkunkuma, but I be big directrice for société wey get 1200 employés wey dem dey work with me. Me, thing wey I dey talk for dem na say that day no be na day for go chop drink. That day na day for sidon see if wuna dey work, dem dey pay wuna fine. Est-ce que work dey bring wuna something from how wey wuna don begin for work? Because for drink chop na all day. Sef now we finish, we go drink chop. No be na some work. All right, Oga Job Desire, if you say na day wey work people dem dey get for go march, after dem finish march, drink mimbo, drunk, go back for house, or na day wey dem get for sidon check? Ambassador, whether we talk or we no talk, Cameroon na country wey anything e happen, dem must enjoy, must be. Cameroon, anything celebration, whether na die don happen o, whether na born house o, whether na wetin don happen, even na problem dey, even problem no dey, people dey want only chop drink. For other big country dem, when this kind day dey be, na day wey worker dem dey come showcase wetin wey dem suffer, wey dem dey pass through for inside workplace. But for Cameroon, you go see when e don happen so, dem go instead dey celebrate, dem forget about their problem wey dem dey face through for inside. You see some company dey wey dem dey owe dem, but day wey dem comot say na Labour Day, wey na day wey dem go showcase wetin dey worry wuna, dem go wear T-shirt, dem go wear their uniform, take am go march and drink mimbo, chop. After that, dem go back for workplace, dem still dey face the very thing wey dem be dey face am. For other big country, na the kind day wey you see people dey carry placard say for 4 months, na for 2 months, we no get pay, or we get some difficulty for workplace. Na that day wey government dey see am say true true that company dey so, their workers dey suffer. But for we for Cameroon, you no dey know. Maybe that day sef, some company go even write placard. Forces of law and order go deny. Dem go say no enter for line. Dem go force you for comot. That mean say wuna dey do something wey dey say na by force, dem say make wuna do am, wuna, I don't understand. All right, so when we see too e pass for South Africa, I feel say na good example. Very good example. If na for here, I no think say people for try for comot for road so. Because I take example wey happen for Yaoundé, wey teachers dem be try for comot, dem be catch dem go lock am. And wetin dem be try for do am na thing wey dey be on their right. Dem no be violate, dem no be do anything, dem no be broke anything, dem no be burn anything. But police be come take dem go lock am. Wey dem be comot too with their own kind condition wey dem give dem before dem comot. If na for Cameroon wey e be happen so as e happen for South Africa, you for hear say plenty people for get wound, also one dem for die. All right, so we go left palava for work. We dey use this opportunity too for talk for all work people dem say happy big day for work people dem wey dey come for number 1 day for inside number 5 moon. And even La Gabonaise, e don just talk say e get more than 1,000 work people dem. We dey talk say happy big day for all dem, and I sabi say you sef you dey for here na for seka that your work people dem. Yes. All right. And all dem dey look me, I dey salute all people wey dem dey look me for that side for Mindic and people for ma société BOG. All right. So we go left palava for work people dem. We enter for different chapter. This one na thing wey dey happen for inside we day-to-day life. We go take wuna go for boundary for Makepe or Bepanda Maturité and Makepe Misoke. Yes, na for there. Inside Douala na yi wey this one dey happen. This water wey wuna dey see am so, pikin dem dey climb on top pass all day. Na the only road that wey dem get am. Bridge e no dey for the pikin dem for waka on top pass. And when dem wan go school, na on top the kind plank wey dem dey waka. Person dey there wey early morning time, e don come put that plank. Then e dey drag people dem. You dey pay 100, you dey pay 150 for dem for cross come back and for dem for cross go back. Na inside Douala sef sef so, country people, we no dey talk na outside Douala, na big big quarter dem inside Douala, Bepanda Maturité and Makepe Misoke, boundary for the two people dem. Even small pikin sef sef, e dey na for on top plank wey person e dey drag am. Another person dey for the other side, e dey drag am. Na for seka wetin? These people dem no get bridge wey e no dey for dem for cross come back or for cross turn back. And when water e over high, na so too dem dey suffer, and na so too this place e dey na big big danger. I say wetin? Big big danger for this pikin dem. Imagine as wey this one e dey shake shake, no be na all man go get heart for climb on top the thing. When e shake shake so e fall for inside, school pikin, your uniform e wet, or you go do wetin? Na the big big question. All hand dem dey point for Oga Ntone Ntone wey na ngomna delegate for inside Douala City Council. Dem say normal normal, na work that wey e even get for do am, e no get for wait sef say make some person e talk or dey show am. La Gabonaise, you don see? Time wey I dey see the image, e be like e no be na for Cameroon. E dey like some image wey dey for some country wey normal no dey for dey. But thing wey I get for talk for people na say, if man dey wan buy some place for build house, e find say look the place fine, because no be say you get money, you go just, dem go show some place wey water dey dey so, you go build house. Ntone Ntone dey work na yi work. Na work wey ngomna don put yi say work. And if e no work the work fine, because time wey people dey stay and time wey I dey look the water fine, water dey, house dey for corner. If the water flop, kill people for house, dem go talk say dem dey for dey, dem dey find wetin? Na first thing that, because for talk say Ntone Ntone no fine, Ntone Ntone don do this, e don do that. E find say all we be one, and if man say go for this kind of place, you tell say no, I no want the place. Plenty place dem dey for Douala. Time wey you dey see that kind place, people stay for dey, e no fine. Now, so you wan talk say Ntone Ntone hand no dey dey for seka say normally na inside town. When e see that kind of thing, e need for even put bridge on top the place. If na and something dey wey Ntone Ntone be delegate, but e no fit do all thing. E get power, but e no, na yi dey sign book, but e no fit do all thing for Douala. If dem be dey call name for that man, e be dey finish like now e don finish. Because time wey e dey comot for Bonaberi for reach for here, if dem make some small thing, ah, Ntone Ntone no dey work fine. E find say all people take say for stay for corner water no fine, because if dem be leave corner water, I think say for Douala town wey dem dey sell place, dem tell you say for house with water, e find say e leave how many meter, and now people dey build house sotey enter for inside water build house. E no fine. Water go pass na for outside. Problem wey e dey for Douala na say dem never leave place wey water go pass. Any country, sef for Libreville na one thing. Yes, because people no dey build house wait for leave water pass. If water no dey pass for some place, the place go be na water water for all place. Now, Oga Job Désiré, Ntone Ntone wey hand dey point for yi, and maybe even mayor dem for inside this area, na big big quarter dem that inside Douala. Wetin you get for talk when you see the kind of thing? I no go accept with La Gabonaise, because if you look that quarter, no be na quarter wey e show like say na quarter get inondation, that mean say wey e be a swamping area. Na only because of that, you see that pikin dem suffer because say that bridge no dey for that water. If dem fit build bridge, and I tell you, Ambassador, if some individual go say wan go build that bridge, government go hold yi responsible. Dem go carry yi go court. But now, make government work for build that bridge. People don build house, houses dem dey dey since, yes, but now bridge no dey for that water. The only problem na say make dem put bridge for that place people dey cross. Ntone Ntone dey work, and Douala big. But e get for put more effort. Ambassador, na we get for host Nations Cup for 2019. If I waka inside town for inside Douala, I dey look am so, I say na town this wey get for host Nations Cup, because I dey see how dirty flop all place. I dey see road. I wan comot Limbe for reach here, only potholes for road. I say the preparation we dey prepare na from which side to which side? So I dey wan beg say make when we dey for our country, make we dey handle our country like how we dey handle our own country. No be so we dey work like say we dey work am for different man yi country. Now, you feel say mayor get that power for make bridge for the place? Because I dey talk, I dey ask that question for seka say we sabi say from Tiko, sotey today we dey take example for that Tiko small bridge for Tiko wey e cut wey dey go for Tiko airport. Sotey today that bridge e dey down. Wey mean say mayor for Tiko, e no get the power for do am. So if you say mayor, if na mayor work or that work turn back for government delegate? Mayor no get no work. Dem don already put government delegate dey. Na yi be the overall boss. Na yi dey give report direct for Yaoundé. Na yi be government delegate. Na yi dey represent the government. Meanwhile, mayor, na yi dey represent the people wey na dem get for carry the blame. But now dem kam carry government delegate, dem cover am like umbrella wey dey cover all the mayors dem for ground. Na dem be get for take notes, na dem be get for put that work in place, na dem be get for do everything for ground, because na we will vote dem for that place. But now, as government kam take government delegate, put am for front, government delegate now, mayor dem dey hear na for yi. Dem no fit work work wey government delegate no sign am. Na why that the things dey see work dey slow for inside our towns. Now, Ambassador, I get for add some small thing. Time wey, for me, I dey talk say dem no so so look say Ntone Ntone no dey work fine. Something dem dey wey e fine say all Cameroonian know say Cameroon na some place wey any man go stay for dey, and e fine say any man know say if e move dirty for yi house, some place dey wey dem don fix am say dem begin throway dirty for dey. But for Douala, if any place wey you dey pass, you dey see some woman, no be say man begin. Thing wey dey hurt me na say you go for Carrefour Black Joe dey, you go see place dem dey throway dirty, but no man no dey throway dirty for dey. You dey see woman comot for yi house, e carry dirty come throway am for Carrefour, place wey people dem dey put their motorcycle for dey, and na Ntone Ntone go come move all that dirty. Like for down. E fine say any man know say dirty no fine, and e no fine say dem throway for all place. Ntone Ntone no fit come for house for people move dirty. Ntone Ntone no fit come for before your house move dirty. E fine say any man give some small thing, any man work fine for say government work yi own work. Now, you don dey talk say Ntone Ntone dey work over plenty, if you wan talk so now. I never talk say e dey work plenty. Yeah. But I don talk say e dey try yi own. But e fine say population give small hand. How wey dem dey talk for village say one hand no dey tie one bundle. Na all people dey tie one bundle before e fine. Na the problem that. So, because problem for Douala, time wey any man, sef man wey never first come for Cameroon. I dey for Cameroon with some minister wey na my sister. E reach for Cameroon, problem wey dey na dirty. No two problem no dey. Say water wey dey flop, na dirty wey don enter for inside water flop because people no dey throway dirty for place wey dem talk. Now, I wan ask you one question like Gabonese. You feel say this palava wey dem don dey talk since say e dey so, e fine say make dem chakara power so that all man e fit get hand for this thing. Wey we see the thing with the bridge, you feel say na for sake that thing for decentralize, e be something wey e better no? Na the question I wan ask you. You fit answer? Because if the power dem for chakara, Ntone Ntone wan no fit shidon for seka say wetin, Ntone Ntone na e fit give order say make dem do that thing. But if power e go for all man, mayor too fit do yi thing wey e go do am quiet. Wey no ask Ntone Ntone. Problem wey e dey dey na say dem no fit put five people for some country. Any country get na one man wey e dey for up and e dey talk for all people. But thing wey e dey dey na say e fine say Douala big plenty for be for one man. Na my own thing wey I get for talk that Douala big plenty for be for one man. E fine sometimes say dem put some man for corner, dem delegate for say yi sef sef begin comot small waka. And number two thing wey dey, I no dey talk that so for population, sef for that delegate, e fine say dem begin comot waka, see how wey people dey suffer. Because you dey go for some country, you go see say president dem dey comot waka, enter for your house, make kokoko, you dey, you dey chop fine, you dey fine. But for Cameroon, sef for see mayor na problem. Because dem no dey comot waka. The point na say dem dey stay for their bureau, make their cravate veste so, comot, démarrer their Prado. Dem no so know say people dey suffer. Na number two thing that. Okay. Job Désiré, I be dey ask question for palava decentralize for power. You feel say when we see the kind of thing dem so, if mayor be get that power, e no for need for ask Ambassador, for up. If this issue for be since decentralized, like you see, even this Anglophone problem, I no think say for even dey hear. That time, any man get power. That time, you no for even hear say Ntone, you no for hear Ntone Ntone name. This man for dey get blame. Mayor for Douala 1, for Douala 2, any man for get blame for yi own zone wey e dey. But now, as government delegate dey for dey cover am all, all blame get for go na for yi, because before mayor for Douala 1 wan do something, government delegate must sign am. Before mayor for Douala 2 wan do something, all mayor get for sign am. If dem for just leave any man own power for yi own side, like the mayor dey for dey, the DO dey for dey, all dem dey work for their own zone, like all work for, as e talk am, one hand no dey tie bundle. So e be like say government delegate, as wey government don put am, e wan tie bundle, e wan. Decentralization, e fine if dem fit do am so. Like how wey e dey for Limbe, mayor for Limbe wan do something. Sometime you wan see dey say na delegate get for do am. E dey cause confusion, like for Bensikin their side. Government delegate say na so, mayor say no, na so. So e dey bring jack jack. So if dem say decentralize, e over fine. All right, we go left this small palava for that suffer. No be na small suffer, na big suffer wey pikin dem wey dem wan go school between Bepanda, Maturité and Makepe Misoke, dem dey suffer before dem go for school. We go take wuna go for Mbouda for talk palava this government bilingual high school for Mbouda Rural wey pikin dem too for inside this week, dem be make march, march, march for inside that school. This pikin dem talk say dem don pay 8,000 francs for school. Na for say wetin? Make dem teach dem computer and make dem finish small book wey dem be get for finish am before dem write exam. Na 700 pikin dem, all dem na pikin dem dey dey for inside exam class. Sotey time wey dem be dey make their march, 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 exam or the class wey dem be get for get am, dem never give dem no class, but wey dem don pay their money. And on top that one too, this pikin dem dey cry say e dey so even water wey dem be promise say dem go make am, dem say dem go bring dem borehole for inside their school, but sotey today, even borehole sef sef wey dem promise, work for borehole e don tanap. Na im that wey dey see am so. So pikin dem dey drink water now na for some other small borehole wey dey dey wey the thing e don first dirty. So all the one dem so, na im make this pikin dem comot for outside. Sabi say we be meet up with the principal for that school. Principal wash yi hand as wey Pontius Pilate be wash yi hand for back Jesus. E talk say e no get hand for inside that palava. PTA man too wey dem talk say na e get blame, e talk say dem no be tell yi quick quick. If dem for tell yi quick quick, e for sabi as wey e for make this class, this school. E happen na big man that for PTA, and as wey e talk am, na so e don be. Big man for Mbouda sef sef, DO, e be land for that school for talk with that pikin dem. E beg the pikin dem say wetin? Say dem go back dem 3 3,000, make dem turn back for school. La Gabonaise, school pikin dem wey dem dey prepare for write exam, dem be get for waka for road for say make people dey do thing wey dem be don talk say dem get for do am? This kind thing dem, e be like time wey we be begin am for talk problem anglophone for here. Today na 2 year, because time wey the problem be begin am, we talk for here say fine say time wey this kind thing dem dey, e fine say authority go down first, see the pikin dem, ask dem what wuna problem na wetin, all that thing. But now, time wey dem dey leave pikin wey e wan go exam, e dey, e dey waka so, e go learn for write thing wey e go make exam which day? Because time for learn the thing no dey. The time na the time wey e dey take waka, all that one. And now, if dem fix sef the problem, dem don already spoil am because pikin never get time for learn something before e write am. And now tomorrow dem go talk say, ah, na so so problem anglophone dey. Wait, I no know if Cameroon be dey na some country wey e dey tanap fine like some country dem, like this kind thing dem, dem no dey ever see this kind thing dem. Because time wey this kind thing dem dey, that village préfet dey dey, sous-préfet dey dey, maire dey dey. Wetin make am before some authority no go down? Sotey dem dey show am na for here for say all country see am. That problem. Oga Job, pikin dem wey dem dey write exam and this waka waka, if you say no go worry dem for palava for book side. E be na a total show of shame, Ambassador. First of all, I wan try for advise, for talk for the DO for that side, say make e go deep into this issue. Make dem take the principal for that college, put yi for one side, ask yi question, because this one na part of embezzlement. If you take money for pikin dem, 8,000, say na for exam, for computer classes, holiday, you know that catch-up class. Yes. Make am. 8,000, if you imagine, times all that pikin na how much? 700 pikin dem. E mean say dem don take that money, dem don embezzle that money, dem no give dem wetin. If you take money for person, you no do wetin wey you tell say you go do am, e mean say you don do yi 419. Don knack yi stick. Yes, if the pikin no dey comot for outside, maybe we no for know, we no for dey talk am here. Dem express their grievances for outside. Na why that e make am media people dem enter inside. Na im make DO too e enter inside. So me no dey talk say make dem wan back dem 3,000, say wusai the other 5,000 go go? Na 8,000, no? Now even PTA man wey dey meet up, PTA talk say e no sabi say na thing dem. E no sabi, e dey for the school, e no sabi how? No, make that DO really, make e go deep into this matter. Make e no make something wey e go go for other schools dem. Like, e no go fine. No, at time wey dem dey see am so, some school dem go make am. E dey like a crise anglophone be begin na so, I say be begin plenty. Na for here wey we be dey talk for first day wey small, e be begin na small. With lawyer dem, teacher dem. Voilà, but today na some problem. Sef that part no fit hold am again. See big school that one, e no get drinking, e no get water for pikin dem for drink. Dem dey go take dem money again, then dem need to fulfill their promise. Dem get for find the man wey dem give money. Who yi knack am far, dem go talk. Because the receipt dey show wusai the money e go. Na for who? Na for bursar, or na for vice principal, or na for discipline master, or na for who? Make dem shidon for that, make dem really talk fine, make e no continue. Now, since we dey for Mbouda, just sorry for talk the one for corner side. Na so so for that side for Bafoussam wey some teacher dem dey write paper for pikin dem say dem dull, say make dem waka dey go school for seka say dem fail exam. You feel say na the best way that for look pikin wey e no over sharp for book? No be na fine way. E dey like a woman wey you marry yi, e no know for do something, you put yi ménagère for house, you give yi chauffeur, you no wan like the woman. E fine say e know how wey dem dey find money for chop. Because if you di dey so give am for man wey no ba learn am, e go think say the money dem di pick am na for road. But yes, dem no like the pikin. E fine say pikin learn thing correct, e wan pass, e know say I don pass, so I don suffer for back. But if e no suffer small, e no go fine. Now that teacher dem dey make that school pikin dem, dem say make dem waka, dey write dem thing dem. I be dull man, I no dey put mind for book. Make dem turn turn for the whole corner school for show people dem. This na the correct way that for make this pikin dem too for learn book? E no correct, Ambassador. E no correct at all. This one na for make am, instead make that pikin dem be get some trauma inside dem. Pikin dey dull, no na yi like am for dull. You get for check why pikin dey dull. You get for contact yi parents, yi parents, make dem come for school. Try for talk. You see, for school, when dem give report card, dem dey write am for dey, for make parent take note. Say this pikin, e need for learn, dem need for dey take care for yi for house. So if e dull for this subject, dem make am make dem know, or make e get extra classes. No be na for make am, the one na for make am for put trauma for inside that pikin. You go make some, you see some pikin go fear for come school because of that kind thing, that shame. E go make e no go like yi school. E no fine. I no fit encourage that kind thing. All right, we comot palava for book work, we enter for chapter for mbanga, smoke for cigar, wey e wowo plenty. For that side so dem dey call am say Montée Mangabel. Na one of the place dem wey population for inside Douala sef sef sabi am fine fine. Place wey dem dey smoke banga fine fine. Country people dem, we take wuna go for that side so for Montée Mangabel, na for dey wey dey so big big commissioner wey dem dey call am say wetin, Oga Roger Mefire, and even big other commissioner dem call yi say Ernest Euti, and commissioner number 2 for that side for New Bell, dem call yi na Nkengafak. All dem dey comot, or Kenfak, dey comot for outside for meet up with the people dem, chakara people their house dem wey dem dey smoke banga. E be dey na special operation wey dem make am for that side so for Montée Mangabel. Na place wey palava for banga, e be na normal news for dem. Even this same time wey I pass for that side, the boy dem don so so turn back head, dem dey so so take their thing. Even as wey police people dem be pass for there the other day for find dem. Sabi say all the work wey dem be do am so na after wey dem don catch plenty of dem, na dem that wey dem put am for back motor wey dem get for carry dem go for GMI. But sabi say operation so e happen na for seka say national security big man for inside Douala here sef sef, Oga Raymond Essogo, e be give go ahead for the people dem say make dem do work wey dem get for do. Now palava for cigar, palava for banga for inside Douala here, Oga Job, you feel say na thing wey dem fit stop am? We sabi say people dem dey take tramol or na tramadol, dem dey take banga, dem dey take cocaine, dem dey take what. You feel say the business for Douala here, dem say na economic capital, e fit ever stop? E fit reduce, but e no fit stop. E fit reduce, but e no fit stop. For make am say make e stop, make dem go for the base, wusai e comot. Wusai this banga comot, wusai this tramol e dey comot. Make dem go stop am from there. E go make our youth dem wey dem don be frustrated today because say people wey dey work, wey dem don old, dem no dey wan go retirement for give space for the youth dem. E don make our youth dem too, dem don frustrate for dey take over alcohol, for dey take over drugs. I dey say bravo for this Commissaire Mefire, because time wey e be leave Southwest, wey e be dey Buea like GMI, wey e be comot dey, that boys dey make sign of a cross, the bad boys dey make sign of a cross because e be bad. So since wey e come Douala, every day you dey hear yi how wey e dey really put thing dem in order. So Ambassador, e go hardly stop. E fit reduce, but e no fit stop. Make dem go to the base, wusai e comot. Now, plenty people dem dey wey dem dey talk sef say we be don talk with some uniform people dem wey dey try for tell you say we immediately dey catch am before dem wan even reach office. Call e don comot for up, say left am, left dem make dem go. So if dem don already sabi people dem up, how e fit? Even for the base wey you talk say make e comot, e no fit for end for there. Because people dem dey wey dem dey inside. The kind people wey dey first say that thing na so so people dem wey dem dey for, maybe dem dey for inside the forces of law and order, like for Bonalikou Maifo wey dem discover say one big man wey dey sell tramol, e get am inside carton, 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 wey dey sell am for pikin dem. So you see that kind thing wey you see the kind person wey dey sell am, na inside people wey dey fight am. And sometimes dem go catch am now, dem go give am out, dem go give am again for people, different other man, e start sell am. The other day, I take side straight salute for the center commissioner for Limbe, Commissaire Ndu Martial, wey e catch school pikin dem behind GHS Limbe wey dem dey take tramol, dem dey smoke marijuana. Pikin dem for 16 and 17 years, four girls, one boy wey dey take tramol. Four girls, one boy. Wey one of that girl wey dey sell that tramol, na yi uncle wey dey stay with am, e give yi that tramol for come sell for school for GHS Limbe. So you see, that kind thing, we get for really fight am. If no be so, our youth dem go spoil for this our country. La Gabonaise, this palava for strong cigar dem, you feel say dem go ever fit for stop am for Douala here when some big people dem too dey dey inside the business? No, dem no fit stop am. E no fit reduce because all that dem dey come, that man, that commissaire Mefe, e dey try yi own small, but e no lost yi time. Because the thing dey comot na for wusai? E dey pass for airport for Douala before e reach for Cameroon. Now if dem dey wan wait am say e reach before dem come hold people, no be na work that. No, e dey try yi own, but e fine say e left am because e no go do something. E leave am? Because, well, yes, because dem be deny papier, dem be deny paper for Douala here, dem say dem want na papier biodégradable. But now paper wey dem dey sell am no be na biodégradable, e dey pass na for wusai? Na thing wey I like for ask am. But e don reduce. E never reduce. I never buy me thing for here see wey dem give me papier biodégradable wey dem be deny sotey. And na, wait, e dey pass for wusai? No be e dey pass na for airport before e reach? E dey pass too for Save that thing dem, e dey pass for airport. But douanier wey dem dey for there, na dem get for talk say we no want again say dirty eat am for here. But now if dem go take their own money put am for their akwa, for say people stay for Quartier, drink beer, talk say e don go, e don go down, na lost time. Now, 1517 na the number that wey anti-corruption people dem too dem don give am, say any man wey e see am dey make magu magu, make e call. Palava for anti-corruption, we go surely talk am different day. We go enter so so for inside chapter for thief. We take wuna go for Mbanga, we take wuna go for front police station for Mbanga, wey e be dey na correct marketplace for front police station for Mbanga. No be na say na police people dem be dey make business, but na thing dem wey dem don catch am, wey thief people dem don thief am all. Dem make their own small operation for that side so for Mbanga, then dem catch one thief man and cargo dem wey dem don thief am. Dem thief all kind of thing dem. Even soap, dem thief am. Groundnut oil, dem thief am. Groundnut, beans and even maize. Na the thing dem that wey population for Mbanga dem comot. Dem come see am for before police station. Sotey all man e be dey confuse whether na business place. Na oil that, na soap that, even maize for woman, all thing be dey there. Then the thing wey sweet people dem plenty for inside all the thief, na say wetin? The thief people dem, dem thief even God e book, wey na Bible. Yes, dem thief all thing, thief tele, thief woofer, thief cutlass. Father, make we continue, make we show people dem wetin, even money, dem thief am. Then even God, na flash dem that wey wuna see am, see God e book, Bible, Holy Bible, dem thief am. So the thief dem thief all things sotey dem no even sabi wetin dem fit thief am. Even God e book. So na for front Mbanga that wey dem show we all the people dem, but the police people dem tell we say dem catch na one man, the head boy sef sef for inside this palava for thief, e run enter for Sisongo. Now, La Gabonaise, when you see all the kind of thing dem so, the kind of thief, you dey call am say wetin? Na thief Na thing wey dem get for take that people put am for down, knack dem correct, because no be na thief that. Time wey people dey thief plenty money, wuna dey go thief na mèche, na all that kind small small thing. Thing dem wey time wey I dey look am, e no reach sef something. Man go go die for inside prison for this kind of thing dem. No be na thief. That one so na people wey dem dey for inside quartier, dem no get some work wey dem dey do this kind of thing. See am, no, na money. Oga Joe. I say, e don make me I don laugh plenty. When you talk about Bible, I remember some time dem catch some gang for Limbe dey. Dem dey wan go thief, dem dey first prayer. Dem dey open Bible, dem pray, dem pray. And dem dey use am go, eh. That Bible so na Bible wey dem don use am go thief. But e come be say na that bad luck dey. But see kind thing dem go thief am, thief up to chang chang cash 100. Dem don catch dem. Wey we dey find 100 for find change with am, we need say 100 again. Ambassador, dem don catch dem, so dem go follow the right procedure. Na the question that. Dem go follow the right, because as dem don catch dem now, so what next? Yes, the question that dem don catch dem na so, because small time you wan see dem don catch dem na so, you wan be 2-3 days, dem dey for outside. And you wey be come, maybe you wey be even dey time wey dem don catch dem or time wey dem look dem so, you dey for danger. Na so dem don catch dem. What next? So, well, I no cut you, you fit continue talk. Because you see, so these boys dem, some of dem, when dem don thief so, when na police or gendarme catch dem, dem dey glad. Because if na population, dem call am say for French say justice populaire. Mob justice. Mob justice. No, if you see bandit wey dem dey knack am, I go begin na for your head. So when dem see police motor dey come so, dem go just jump enter for inside. So I dey wan beg say when dem catch dem so, make dem follow the law. Wetin wey law talk wey dem go do thief man. Now, I be dey for radio wey we be dey do program, some person be call say this palava law for terrorism wey dem put am for people dem wey dem no even see dem with the gun and some kind of things. Say e dey like say if dem put that law for thief people dem too, dem fit rest small for inside Cameroon. Dem put the law wey law for terrorism wey that people dey fear sef for die. Because if you dey fear your head, you dey fear say if you go, people go talk say what? If you die now, my pikin dem go talk like you no fit do this kind of work. No be na work that. Plenty work dem dey for outside wey dem dey find people wey dem go work, but their own work na for go carry mèche dem. No be na sef thief that, na thief for pikin dem. Because this kind one you take am go for before, you take this kind one go for before procureur, you go talk say wuna knack yi fine put am for there. But man wey don thief plenty money, time wey dey come, procureur dey talk say, "Come na for my bureau, see me." Because na fine work that. You go for some commissariat, you go see say dem go ask you, you don thief how much, you say 10,000. Dem ask you, you don thief how much, you say 10 million. Procureur go talk say, wuna knack the man fine, man for 10,000 take go. But the one for 10 million, come for my bureau. But yes, because the man be na fine man pikin. All right, country people dem, we talk palava now, so we left that chapter for thief from Mbanga, that billionaire thief, as we dey call am now. Farel, make we enter for different side, for that side, so for enter for palava for Northwest and Southwest. Make we take people dem again, we talk as wey governor for Southwest. I sabi say anytime e see the thing wey pass, e heart e dey cut for inside. E heart e dey only make na titim, titim, titim. Palava for Northwest and Southwest, Oga Governor Bernard Okalia Bilai, na yi that, and e kombi dem wey dem be get for go put new SDO for Lebialem for chair. Yes, as wey dem dey waka, big people dem sef sef dem be dey spy. Dem tanap look all place for check whether coast e clear. Dem waka small small again, big people dem again dem tanap, dem spy again for see whether coast e clear. But as wey dem finish look, dem say, "Okay, Oga Governor, make we continue waka." As wey dem dey waka for go, as wey dem dey go for inside Lewo, na gun this, gun e hala sotey sotey sotey, governor sef sef e confuse. Na so even Kamamburu people dem sef sef wey dem be dey with the governor, all dem sef sef dem confuse for inside the palava for seka say gun e comot na for bush, bullet dem be dey comot for bush, tu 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 tu. Last last, governor e make all kind style sotey e enter for inside Lebialem. Yes, after all the gun hala so people dem their heart dey cut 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 for Lewo. Na for inside Lebialem, governor, Southwest Governor Bernard Okalia Bilai and that Kamamburu people dem cross, dem go meet up people dem for that side for Lebialem. The one e be dey na chapter for put Oga Aita Asum Bokaya for chair. Kamamburu their motor, dem tanap for outside, dem dey look all corner for check whether place e so so clear and bad belle people dem no dey come. Governor sef sef, e turn na Kamamburu man by force. E wear cap and e wear thing wey when bullet be come, e no go enter for yi system. All the one dem so e pass as wey governor e be get for go put big man for Lebialem for chair. Na motor that for the other big man wey bullet e be touch am. Sabi say na for seka the one wey even Nkunkuma e sign book for change the man, for seka say the man e dey so so hear bad. Na for seka that one wey dem bring new big man. Na bullet dem that wey dem be enter for inside that motor so wey dem be attack the former big man, Ongito Zakaria, wey e be dey na SDO for that side for Lebialem. But sabi say even as wey all the one be pass, governor for Southwest e be so so put Eta Mbokaya Asu for chair. Voilà. Fadel, come back for this side. Make we enter now sef sef for inside the Ngando sef sef for big man for that side so for Lebialem. We take wuna see as wey the installation for big man for Lebialem e be pass for that side so for Menji. The only thing wey be bad for dey na say wetin? Population for Menji, e no be comot plenty. Yes, population for Menji, e no be comot. Na only 10 delegate dem dey comot as wey Oga Governor e be put dem for chair. Yes, na only 10 people dem comot as wey Oga Governor e put people dem for chair for that side. And Oga Governor talk say wetin? Lebialem people dem, wetin wuna want am again? Wuna say wuna no be get SDO. Nkunkuma e don give wuna SDO. Now wuna talk say wetin? Wuna no get D1, Nkunkuma don give am. Wetin again wuna want am? So e talk say make all that people dem wey dey shoot gun, make dem put their gun dem for ground, dem turn back for inside town so that make peace e last come. So na so Ndongamen e pass as wey dem put new SDO Eta Mbokaya Asu for chair. Well, we go turn back for this side for inside studio now. Make we turn back for Menji town sef sef. Sabi say as wey our man Jato Derrick be go for Menji, e be take opportunity too for look as wey Menji town e dey. Menji na headquarter for inside Lebialem, but people dem don run comot their house. Yes, people dem don run comot for their house for that side so for Menji, country people dem. And na for inside the kind of condition wey Oga Governor sef sef, Bernard Okalia Bilai, e be come so for that side for Menji, country people. Na under the condition e be go for Menji wey no man e no dey for house. All Menji e don comot, all people dem for Menji, dem don comot for outside, and even motor sef for Kamabru people dem wey be get some small fight, e motor e be so so tanap for road, governor e see am. Na so too we dey talk for inside Menji town, fine town when you see am for on top hill, but the town sef sef, people dem no dey inside town at all at all. I say people dem no dey, na people their glass dem that window dem, dem don chakara am, way e no dey, and even man e work place wey e don run left e work thing dem. Okada sef sef be dey dey wey be show say e dey like say dem be bring okada say make e work am. Before fight e start, gun e hala, e run left okada. Grass now e don lookot am. Place wey dem dey drink mimbo, chair dey so so dey for outside, but no man e no dey. Na the town that for Menji. Even basic education, e mean say primary school book delegation, express or na place wey dem dey take money, all place na grass e don cover the whole place. For talk say Menji town, no man e no dey. Na basic education and secondary education dem that, all that place, no nothing e no dey happen. Now, na chapter for Northwest and Southwest. We don just talk the story for Southwest governor as wey e waka and how e the town dey. La Gabonaise, we don dey talk palava for Northwest and Southwest, international organization dem, United Kingdom, Queen Elisa country, people dem don talk plenty. Say make people dem talk so that make peace e turn back. When you see all the thing dem so, you feel say Time wey I see all the thing dem so, e no fine because, and thing wey dey hurt me na say, time wey the problem be begin am, e be fine say dem comot. Dem don comot wey time don pass, because na anything wey dem go talk. Some people dey wey I be see, I go go sef for Mbanga tomorrow dimanche for see people wey dem don comot for Southwest, because time wey dey see the people, dem don leave all thing dem for that side for Sud, dem go stay for Mbanga. Time wey dey see this kind thing dem so, e dey hurt because dem dey for there, dem dey chop wati. Dem dey for there, see wey dem move you, you comot for your house so wey you never take something, you fit be again wati? For me, thing wey I get for talk na say, e fine say that power wey dey for me comot talk for people. Yi sef sef go down, na yi country. I no know thing wey dey fear. E fine say yi sef sef go down, go for that side, talk for people say, abeg, wuna stay, wuna leave am so dem go fix all thing. Because if e be go down sometime, like other people for Sud now, dem don hear say yes, na their pa and e get for talk. Oga Job Desire, I sabi say you comot na for Limbe, but Limbe quiet, if we wan look am fine. Yes, Limbe quiet, but when all thing dey wan go happen for that side, military people dey pass, dey comot Limbe before dem dey go. The day wey governor be get for go, when dem be carry that tank, that motor wey na be for front, wey na how dem dey call am? That shooting motor. Yes, when dem be carry am pass, I know say problem dey. When I be watch that thing wey Derrick Jato go film am so, I be fear plenty for Derrick Jato. And I dey throway salute, I dey give big big café for the big work wey e do am. I dey give big big salute, big big thank you too for Equinoxe, for dey show some kind thing dem. How manage governor go wan comot go for that kind place wey e know wetin wey e dey happen for that side? The SDO be first dey for there, e know how well, and dem know how tension dey for dey. Menji, dem say Menji get people dem close to, the amount of people dey wey dey stay for Menji, dem dey close to 8,000. But if we wan go there, if we don send people go information how the place dey before dem wan go put SDO, wan go put SDO, make e go govern na who, make e go rule na who? You dey wan go install SDO for rule people, then you wan go there, you dey put gun proof, you wear helmet. That mean say you know wetin wey dey come for before. How you wan go put SDO for some place, then wuna dey go, wuna dey go, wuna dey fear. Wuna dey go, wuna dey fear. Then wuna wan go install yi, then make e remain there or make e follow wuna go back? Na the question that. Because I don't know whether dem don install yi, whether e still dey for dey, dey rule na who dem, because even dey for the installation. E no fit dey for dey. E say make SDO take command. Person wey e get for take command over yi, wusai e dey? E no get man wey go talk. Then e go stand for place wey, as how wey when big man dey do installation, e dey stand, e dey talk, e dey make speech. E dey make speech na for who dem? E dey address men. E talk say sons and daughters. Sons and daughters, where are they? Population no be dey. Wusai dem be dey? Because for there, I see na only authority dem. Na so make am before dem cut image, time wey dey look am for. Some few major people be dey for there and some few forces of law and order be dey everywhere. After the installation again, I feel say maybe after the installation, people dem hardly call, dem waka go back now. But e be na the worst wey even camera no be fit take anything. You hear gun dey all side, kpa, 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 kpa. Now, even yesterday too, dem be put DO for Fontem for chair, na the same empty place, population no be comot. So people dem dey ask question, that DO dem dey put am, na which people dem dey go dey look at dem? I no know why dem dey get. Dem go begin take na their money put am. Or dem get some gain when dem dey get authority dem dey be for field o. Because me, I think say person like governor or other, like Minister of Territorial Administration, Mr. Atanga Nji, dem fit go for the field, dem try for make people comot for inside bush first. The house dem don burn am for Kwakwa, other side dem. Make dem build am. You feel say some person dey wey go comot now for outside for this kind of condition, every day dey hear na gun, gun, gun? Then how dem do comot for go install? Plenty don comot, dem dey for Mbanga. How dem go comot for go install DO and other people? Na government. Because now dem dey go install dem, their life dey now for risk. Na government and the place dem dey under authority for Cameroon. No, dem for first go make peace for there first before the person dem go put down for there, e life dey for danger. Make dem try for see how dem go make peace e happen for there, make life come back. See a whole Menji. First time I wan pass for Menji, na so life dey dey. See bar, dem don abandon am. Some, we get some family for my phone wey na for there dem be dey. E say dem shoot yi neighbor. Wey that boy dem, that bad boy dem don come go, but na military people say dey protect dem, but dem surprise for see military man e take gun, e shoot person. So e be na some situation wey I no know how man fit really talk am. So I just take style dey beg the president for the country say we dey beg yi na beg say Cameroon na country wey e no wan ever face the kind thing, and we get for host Nations Cup. E fine say make peace come for country now and before the year 2019 dey reach. And we don already start, we don dey go small small. Yes. Sabi say bishop dem sef sef, dem don dey talk, and International Crisis Group just comot some book for talk say na Catholic bishop dem, dem fit be like middleman for meet up with gomna, for meet up with the people dem wey dey hold gun dem, for see as wey dem fit bring dem for one place. But Barrister Agbor Balla, e don talk say no, na only Catholic Church. So we dey try for ask La Gabonaise, you feel say church e fit enter for inside the matter for see whether e go bring gomna for one side, e bring the other people dem too dey with gun for one side, say peace e fit last come? Yes, because church, all thing wey we dey do for Jingo, if you any Sunday time wey you dey go for church, you go see say same man wey get money plenty dey so so come for there, because all thing wey we dey do am, God dey for before. If dem leave for people for God, I think say, but no be that bonbon pastor dem. People for God, yes, people for God, dem fit put peace, dem fit prayer, dem fit make something. All right. Now, I just for sabi say for inside Douala here sef, since for Thursday sotey today, big big prayer for peace dey pass for that side for Field for Sikam, and today, wonderful, wonderful. Wuna go hear after. Warren, Farrell, make we go for Bilingualism Commission, or talk palava small Mancho BBC. Na man that wey dem be catch yi for seka this palava for Northwest and Southwest, e be dey for court, e don be for court, e don go for court. Any day e dey go for court, dem dey so so change date, country people dem. Mancho BBC case, e go come again na sotey for number 8 day for inside number 5 moon. Now, small small talk, La Gabonaise, you don surely dey follow the man. Dem say na one of the man dem this wey dey suffer for seka this palava Nord-Ouest and South-Ouest. Sotey now dem never fit for give yi own kasingo. Dem don give plenty people their own dem, but yi own na so so turn turn turn. Dem feel say some mago mago dey pass on that for delay yi own time for give yi own punishment. Problem wey dey na say e know how wey e dey pass and the people na some problem wey e strong plenty for talk for that kind palava so because. Okay, Oga Job, you feel say the case for Mancho BBC, e don stay, Abu Bala dem all dem be join with yi, but now yi own case only. E don stay why, Ambassador? This Mancho BBC, you know say na tori man too. No be na today wey e start fight am say make Bamenda e be fine. E cry every day, even for yi program, e get am for radio. E cry na say make Bamenda e dey, Bamenda road don spoil. Dirty dey be all place. E cry na say make Bamenda e be fine. I no know why na because say e be carry coffin, e be dey on top, e be gather people dem, na im make government dey wan treat this guy, because Mancho BBC, e be don go visit other people dem. E be don go visit governor for that side. E visit while some minister be come, e be try for talk with yi. E talk sef with some general. Wey general wan even make am say make e go see big man for Yaoundé. So e get plenty thing wey dey fit can defend himself. I think government wan, the military court wan make some way wey e wan try some way wey e fit take am hooky. Now if we look wetin wey paper dem write yesterday, tell say as wey dem be judge Mancho BBC, some lawyer dem, government lawyer dem dey try for talk say people dem like Agbor Balla, barrister, and Dr. Fontaine Mbaye, dem don left dem, say dem too dem get for give dem kasingo. Say na all dem wey dem be dey, dem be dey. So why dem dey only suffer na Mancho BBC? Mancho BBC. Na the question that. So you see, e cry be don be ever since for Bamenda side, e say make Bamenda be fine. E don cry for government delegate. E cry for governor for see how dem go fix road for Bamenda. If you go Bamenda, you go see how road dey for Bamenda, you go cry. Big town. All right, so country people dem, we comot today last one for inside the month for April, number 4 moon. Na so we finish Pidgin News Debate for today. La Gabonaise, big thank you. Say your airport is also dey na for inside Equinoxe. I thank you plenty for your time for come. Okay. And Oga Job Desire, you comot right for Victoria. Me, I so so like that name Victoria for seka say the name dey sweet, even as you don put am Limbe. Yes, thank you. I go like make permit me for salute some people dem like Go quick, quick. the government delegate for Limbe City Council, Mr. Andrew Motanga Mojimba, and His Royal Highness for Bonadikombo, Chief David Isombe Nanyuwa, wey na today dem come give yi present for Christmas, for New Year, all the quarter heads dem. Quarter head dem. I dey too salute too for Prince Mukande Emmanuel, wey na alias Pa Emma, Prince Nako, Honzo Jacin Gandembu, wey na CEO for Eden Media Group. I no forget Mr. and Mrs. Spero Innocent, wey na my parents dem for Peaceful Gardens. I no forget my daughter Kemgan Kelekesin and Mr. Wiba Edwin. I no forget the regional president of Taxi Union, Mr. Ayok Tabe Ernest, wey dey prepare for Labour Day wey dey come on Tuesday. I no forget all the taxi boy for inside Southwest. Voilà. So, those are the right for Victoria. When person comot right for Victoria for meet up we, we get for give small time. So, country people dem, big work people dem, we wan say happy Labour Day, happy big day for wuna. Na number 1 day for inside number 5 moon, but we go meet up na only for the other day for inside number 5 moon. So, make wuna sabi say rebroadcast go come back for Sunday for morning time, and Ambassador go turn back fine, even as wey Monday na public holiday, for 8 o'clock. Make wuna hold am tight. Salute up.